Шәача арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥысит Урыстәыла зегьтәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара олимпиада. Урыстәыла зегь раасҭа зымҽхак ҭбаау олимпиадоуп. Иара мҩаԥысуеит фмаҭәарк рыла: аматематика, аинформатика, афизика, ахимиа, абиологиа, астрономиа. Аицлабразы иалкааз амаҭәарқәа ҭҵаарадырра технологиатә ҿиара иазкуп. Аматематикатә олимпиада Шәача ақалақь аҟны хҭыс хаданы иҟалеит. Арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥысыз Урыстәыла зегьтәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара олимпиада иалахәын ааҩык Аԥсны ашколқәа рҟынтә афбатәи, абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Шабаҭ Дупуа 12 шықәса ихыҵуеит. Иара ас еиԥш иҟоу зымҽхак ҭбаау олимпиада раԥхьаӡа акәны далахәуп. Олимпиадаҿы ҩ-сааҭк иҟан, насгьы сара сзы уи аамҭа маҷын, избанзар зегьы ҩ-сааҭк уа стәан. Зегьы иҟасҵеит, аха ахәбатәи аҳасаб исзыҟамҵаӡеит, избанзар иуадаҩын. Аҵаҩцәа ашколтә программа иаҵанакуаз еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа рҳасабуан, уи инаҷыдангьы олимпиада аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа ирыман алшара аекспертцәеи дареи аҳасабтәқәа рыӡбара, еиуеиԥшым аматематикатә хәмаррақәа рылахәхара, аматематикатә хыԥшыгақәа рҭак аҟаҵара, иара убас амультфильмқәа рыхәаԥшра. Аԥснынтәи олимпиада иалахәын ҳтәыла аҩныҵҟа аматематикатә олимпиадақәа рҿы ибзиан зхы аазырԥшхьаз ашкол хәыҷқәа. Аҭаацәа ргәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа рҵарадырра аизырҳараҿы цхыраагӡа дууп. Сара сгәанала, иҵегьгьы рҽазыҟаҵаны иҟазар еиҳа еиӷьын, избанзар уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам ҳара ара. Аиааира згоз ахәыҷқәа еиҳараҩык агимназиа аҟны аҵара зҵоз, алицеи аҟны аҵара зҵоз ракәын. Аха ҳхәыҷқәагьы аҵамхаӡакәа рхы шьҭыхны изларылшоз ала аиааира ргеит. Уа категориала еихшаны ирырҭон актәи аҩаӡара, аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара. Балк заҵәык ҳзымхаӡеит, убри даара ҳгәы ҳнархьит, аха раԥхьаӡа акәын ҳхы ҳалахәырц азыҳәан, иҵегьы сгәы иаанагоит наҟ-наҟ рхы ибзианы иаадырԥшып ҳәа. Шәача арҵаратә центр «Сириус» аҟны имҩаԥгаз олимпиадаҿы аҩбатәи аҭыԥ ааникылт Бамборатәи абжьаратә школ абыжьбатәи акласс аҵаҩы Самсон Кәыдыхәба. Иара иааирԥшыз аихьӡарақәа рзы ианашьан адиплом. Иара убас аматематикатә олимпиада рхы ахьаладырхәыз азы арҽхәагатә бӷьыцқәа ранашьан Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аабатәи акласс аҵаҩы Ернест Аҩӡба, Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ афбатәи акласс аҵаҩы Шабаҭ Допуа, Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ аабатәи акласс аҵаҩы Дариа Касиан. Арҭ аҵаҩцәа зегьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иаадырԥшыз аихьӡарақәа рзы аҳамҭақәа ранашьан. Аҵара аминистр ахьӡала, сара сахьӡала, ишәыдаҳныҳәалоит шәеихьӡарақәа, ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара шәаԥхьа шәусқәа рҿы. Уи азы ҳахьӡала аҳамҭақәа ҳархиеит, ишәыхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шабаҭ иҭахын ашахмат, иуанаҳшьап. Географиа бзиа убоит ҳәа ҳдыруеит. Иухоуп ари аҳамҭа, аглобус. Иузеиӷьасшьоит аманшәалара уаргьы. Насгьы доуп руаӡәк, ихьӡуп Самсон. Зегь реихьӡа наиҩит Аԥснынтәи инеиз ахәыҷқәа рҟынтәи. Иузеиӷьасшьоит уаргьы, Самсон, цәгьарақәа. Ахьӡала абри аҩыза аҳамҭа уаргьы ухоуп, сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу олимпиада алахәхара ҳашкол хәыҷқәа рзы акырӡа шаҵанакуа, зегь раԥхьаӡа иргыланы ишаԥнаҵо алшара арҵаратә центр «Сириус» аҭаларазы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.